Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Hnub no kuv yuav los qhia peb kib qhob mij na. Kuv yuav los qhia peb ua seb nws ua zoo li cas yom. Tej zaum nej kuj txawj txawj thiab tab sis mas muaj qee leej lawv kuj tsis tau txawj na yom, ces lawv kuj xav kom ua rau lawv saib thiab. Es yog nej leej twg ho txawj lawm los kuj zoo, ho leej twg tsis tau txawj los kuj los nrog kuv saib na, seb yuav zoo li cas yom. Rau qhov tias nyias muaj nyias xuj thiab nyias muaj nyias xim mws na, ces nyias ua txawv nyias mus ib qho thiab na yom, tab sis nyob yuav tsis txawv deb npaum cas na. Ces koj rau piam thaj rau, koj rau ib qho peeb nua rau. Rau peeb nua mas rau phwj qhov tias tsis pub cov piam thaj nws kub hnyiab thiab yog thaum koj kib nws ntev los nws tsis iab na yom. Nws tsis iab na, ib yam tias ib co mas yog koj kib tsis haum ces nws ib iab na yom, ces koj yog koj rau peeb nua rau no ces nws tsis kub hnyiab tau thiab nws tsis iab na. Qhov no yog qhov xuj na yom, uas ib txwm ua li no na ces nws tsis kub hnyiab na. Koj maj mam kib maj mam do ua hluav taws kom maj mam na, maj mam do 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 mus ua hluav taws kom tab tom xwb na, txhob ua kub kub heev na, txhob ua hluav taws ceev ceev na yom, ua hluav taws ceev ceev ces nws yuav kub hnyiab thiab. Ces ua hluav taws kom tab tom xwb na yom, koj ntsuas kom tias kom tab tom xwb yom, maj mam kib mus kom cov piam thaj nws daj daj yom. Hluav taws ceev zog ces thau hluav taws tawm tso na. Maj mam kib yom, nws daj zus daj zus liab zus liab zus na. Liab zus liab zus no ces nws yuav laib thiab, ces kib me ntsis ntxiv ces laib xwb na. Yuav laib os, kib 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 yuav laib na. Liab liab zoo zoo nkauj no yom, ces yuav laib os. Ces thaum nws liab liab no ces koj maj mam kib kib do do no na, ces nws yuav zoo heev li os. Ces thaum koj ntsia nws cov xim zoo zoo nkauj li no na yom, thiab cov piam thaj nws nyeem nyeem li no ces laib xwb na, ces koj hliv dej rau xwb yom. Npaj li ib tshob dej na, ib tshob dej hliv kom du lug rau na. Yog tias koj ua ntau ntau noj na yom, es koj hliv kom puv nkaus los laib, vim rau qhov tias kib nws daj daj ces nws cov xim yeej zoo nkauj liab liab li no na yom. Nws liab liab li no na, ntsia hauv no mas zoo nkaus nws dub tab sis mas nws tsis dub yom, nws liab liab tab sis nws ntau ntau ces nws nyob hauv lub yias ces zoo nkaus nws dub xwb na. Koj kib kom tau li no ces thaum koj muab cov fawm rau ces ua tau los ces nws tab tom zoo nkauj xwb na. Ces koj rau ib qho me ntsis rau yom, kom thaum koj muab cov fawm hlab rau hauv cov fawm thiaj tsis tsuag na thiaj qab na. Yog leej twg nyiam cov kua no los muab cov kua no coj los ua kua txob los tau na, vim rau qhov tias kuv mas kuv ho nyiam muab cov kua no ua kua txob yom. Kib na, ces tuav kom mos mos yom, muab tuav kom mos mos ces mam coj pem kib na. Peb mam saib txuas ntxiv mus seb yuav zoo li cas. Ces thaum tuav laib yom, ces muab roj rau na, muab roj rau ib qho li no na yom. Yog nej tsis nyiam roj ntau kuj txhob rau ntau yom. Rau li no rau ces muab cov qij paj tas peb tuav tau ntawd na yom, muab coj los tso rau hauv na, muab coj los tso rau hauv. Tso rau hauv na, muab kib kom nws tsw tsw qab kom daj daj na yom. Muab kib li no yom, maj mam kib li no kom daj daj, kom nws tsw tsw qab na yom, kom tsw tsw qab ces Thaum koj kib lawm daj daj tsw tsw qab lawm ces muab cov kua khuab mij pas tas peb kib laib na yom coj los ywg rau ces nws yuav tsw qab tshaj plaws na. Nyob puag pem qab zog hauv zos los yuav hnov tsw qab thoob plaws li na yom. Ua li no mas nws yog ib qho qab tshaj plaws yom. Ho li no nej ib txhia nej ho nyiam muab kib xyaw cov piam thaj los kuj tau thiab, nej ua li no los kuj tau na. Cov kua ntawm no ces muab coj los ua kua txob ywg los tau na, ho yog nej tsis nyiam nej mam li ua tav haj los tau yom. Ho kuv no ces kuv nyiam muab cov kua khuab mij no coj los ua kua txob ywg cov khuab mij ntawd noj na yom. Ces muab fawm coj los hlab rau na, laij na. Muab fawm coj los hlab rau yom, koj nyiam li cas ces koj coj los hlab rau yom. Ib yig no ces koj yeej hlab tau ntau lus fawm heev na, li peb lus ntawd yom, yeej txaus hlab lawm na. Ho yog hais tias koj yuav muab cov kua no ua kua txob no ces koj ua kom ntau zog na yom, koj ua kom ntau zog, los yog koj rau dej kom ntau zog yom, ces rau qhov tias cov kua nws yeej liab liab thiab nws yeej dub dub ces txawm koj rau dej ntau los nws yeej liab zoo nkauj na. Zoo li no na yom, do do ces thaum twg koj ntsia cov fawm nws muag lawm na yom, nws muag lawm ntxiv noj tau ok thiab no ces koj mam muab npo tawm na. Yuav zoo lawm yog, yuav zoo lawm ces yuav muab npo tawm na. Yuav muab npo tawm. Hnub no kuj muaj ob peb leeg thiab yom, lawv tuaj ua si ntawm no ces kuj hlab ib qho me ntsis kuj tsis ntau ntau thiab yom. Coob kuj coob thiab, li xya yim leej thiab yom. Yeej yuav li ob lus fawm los ces muab hlab du lug rau no na. Ntxim qab heev li na, xim mas zoo nkauj tshaj plaws li na. Laib lawm na, zoo nkauj tiag tiag na qhov no yom. Zoo li no sis mas ntau kawg li na, coob coob leej noj yom. Qab tiag tiag na, ntxim qab tiag tiag yom, xim zoo nkauj no thiab qab. Koj noj cov khuab mij qhuav xwb los yeej qab na yom, tsis tas ywg kua los yeej qab na, rau qhov tias muaj ib txhia mas lawv yuav muab noj ua si na yom, ces koj tsis tas ywg kua los yeej qab yom, rau qhov tias koj yeej rau qhuav qhuav rau na. No na, xim mas zoo nkauj tiag tiag yom, ntxim qab tshaj plaws li na, kub lug sov so. Kuv mas kuv nyiam noj thaum kub kub no xwb thiaj qab yom, yog txias ces tsis qab na. Los peb mus noj ua ke na, coob coob yom. Ces cov kua tom sab lub tshuaj khib no no ces yog cov kua ua phij xej na yom, ua phij xej rau qhov tias lawv ib txhia mas lawv ho nyiam cov tod na yom, cov tod nws muaj tso qaub tsawv xub vam ntawd na. Ho cov dub dub tom no no ces yog cov kuv hais nej tias yog cov kua qhuab mij muab coj los ua na. Tab sis mas xom coob ces lawv nyiam cov dub dub tom no dua. Qab tiag na, yuav tag lawm yom, yuav tag lawm coob coob. Twb tsis txaus rov qab hlab dua na yom, coob coob. Thaum xub kuj ntsia nkaus tsis coob tab sis thaum noj kiag ces coob coob thiab yom. Ces kuj sawv daws noj qab kawg kiag na, ntxim qab tiag tiag li yom. Los peb noj ua ke na, qab tiag tiag li na. Yog leej twg ho tsis tau txawj ua es ho xav coj mus ua los kuj sim coj mus ua seb nej puas nyiam na. Kuj qab thiab, ib yam kuv hais ne yeej qab ib yam li cov lawv ua tim tab laj thiab na yom, los xyov tseem qab dua thiab na. Yog leej twg tsis tau txawj no los kuj coj mus sim ua na. Es ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas nej los koom kuv thiab na. Yog tias nej tsis nkag siab qhov twg yom, vim rau qhov tias qhov video no kuv ua nws sai zog thiab na yom, yog nej tsis nkag siab qhov twg no los nej sau ntawv rau hauv qab no es kuv mam li qhia nej na. Yog nej xav saib qhov kom laj iaj tshaj no yom, ces cia ob peb hnub kuv yuav rov qab los ua ib qho clip kom nws laj iaj dua no na yom. Ces yog nej xav pom kuv qhov clip rau qhov tias kuv yuav ua dua.